Аԥсны аҳәынҭқарратә статистика еилакы ахәԥсақәа есымзатәи рҽыԥсахрақәа азгәаҭаны реилыргара иаҿуп. Ҳазҭоу ашықәс есымзатәи ахәԥсақәа еиҿырԥшны ҳрыхәаԥшуазар, иҟоуп аҽыԥсахрақәа. Ахыԥхьаӡара еихшьаларҭа аилак ахантәаҩы Кама Гогиаԥҳа урҭ хәҭа-хәҭала дырзааҭгылеит. Ҳа ҳазҿу аилыргара, рбара, ахәԥсақәа реиҭакрақәа рырбара, ари ҵак ду амоуп, избанзар аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, ари ифатәлыху, ифатәлыхым амаҵзура, ахәԥса уҳәа абас хыџьара ааишаны иаҳарбоит ҳара, рыхәқәа аҽаԥсахуеит. Убри иаанагоит ауаҩы иԥсҭазаара заҟа иҳаракхаз, ахәԥса заҟа ихалаз, избанзар зегьы аҭаацәарақәа рымоуп, ирфароуп, иржәыроуп, сҳәаз еиԥш, ргәабзиарахьчара иахылаԥшыроуп. Идыруп, ауаҩы иԥсҭазаараҟны зыда ԥсыхәа ыҟам ҳәа иԥхьаӡоуп афатә. Иахьатәи аамҭазын афатәқәа рыхәԥса еиуеиԥшым. Аиԥшымзаарақәа ртәы ҳҳәозар, иҟоуп зыхә иагхаз афатә хкқәа, аха убри аан иуԥылоит ишьҭыҵқәазгьы. Абас ахәқәа анхалалак, ауаҩы имаҵзурагьы ахә халароуп. Убригьы иаҳҳәап, ухы умырҟәыдыр ҟалома, амҩа уанымлар ҟалома, атакси уақәтәоит, амҩан гагақәа ухы иаурхәоит, урҭгьы рыхәқәа ашьшьыҳәа ишьҭыҵуеит, абас афатә ахә анышьҭыҵуа, шамахамзар усоуп ишыҟоу. Ҳара ҳахьынхо аҳәынҭқарраҿы, иаҳҳәап, аԥхын, шамахамзар, ақыҭараҿгьы ирацәаны иҳамоуп, ауҭраҭых ҳамоуп, ашәырқәа ҳамоуп, сҳәаз еиԥш, уаанӡа абри атәым ҳәынҭқаррантәи иаарго ахәқәа ыҟазар, иаҳа ишьҭыҵны иҟоуп. Уажәы ҳазхысыз амза, абарҭ афатә лыхқәа рганахь абри анаша, апомидор уҳәа, аха убри аамҭазы акартош, аџьымшьы, абарҭ лыцқәа иаҳа рыхә иҵегь ихалан иҟоуп. Иҟоуп акыраамҭа зҽызмыԥсахуа афатә лыхқәа, аиҿырԥшра аганахьала иҟаҵоу арбага инақәыршәаны ихымԥадатәиу ҳәа иԥхьаӡақәоу афатәқәа алкааны мызк аӡә изхаша ҳәа иԥхьаӡоу рыхәԥса 17 800 мааҭ ҳәа ишьақәыргылоуп. Убри арбага аҳәынҭқарра ирҭахуп, избанзар убри еиҵаны ауаҩы иџьабаа ахәԥса ҟамлароуп. Мызчарак, даҽакала иаҳҳәозар, мызк ауаҩы изхаша афатә ашьақәыргыларазы Аԥсны аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭаҿы 35 хкы шазгәаҭоу, урҭ бжьаратәла иахәҭоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Ианаҳаԥхьаӡо, ари еиқәаҳаԥхьаӡо, иаҳаԥшаауа афатәқәа зегьы рыхәа иаҳарбаӡом, 35 хкы, фатә хкоуп убра иадырбо. 35, убри афизиологиа ҵас абри асовет мчра аныҟаз аинститутқәа рҿгьы ирыԥхьаӡеит, грамм-граммла ауаҩы иԥсы ҭазарц азы ииҭаху афатә. Ачара, аԥсхәра, урҭ аныхтәқәа ара ирбаӡам. Аусура зықәра аҵанакуа, атәанчара иҟоу, ашкол иҭоу, хаҭа-хаҭала иаҳҳәозар, урҭ доусы мызкы рныхтәқәа еиԥшӡам, аха ирыҵаркуа еилырганы иԥхьаӡаӡам, зеиԥштәла игәаҭаны аӡәы итәы ҳәа иарбоуп. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.